Lakhai C Duar Amla constituency arlo kedamtang Phre niphai phli arni Tengkera Langso ahithi along KSA asong atum pen clause 2.3 aphuthak kham khedunsi kachesong asai kedengpon. Risim kangtang ke-ot song throk atum sorkar pen monsam alamdon kachetokpon along inghoi kep akhai tin aphanta tovar ketho pidet aphuthak Karbi Lo Charli Asong atum pen ning kangsamse angthek chepaklangponsi kachesong asai dengpon. Bangso kachesongpon ahut KSA HDC adun maiphu kaningjepon ateng ke monsam alamdon chetoklo mesenlo lapen ning ingsamdunlo. Lasonsi Karbi arat atum ta monsam alamdon kachetok aphuthak ke aning arong ringtilo. Athe Karbi akhai aphan kemesen angthek vanpo pusi aning chethedun ringtilo. Bonta bangso monsam alamdon clause 2.3 along keche aso atum aphanta MAC election ahut inghoi kep along kapathurdun longji atovar kethopi kedokok ke kedamtang arni ko-anlone kesung pen kevangjilang arni abangke ansose Karbi akhai atum sungphi nanghelang. Athe inghoi kep akhai tin aphanta KAAC MAC election ahut tovar kethopi abangke kilu kelom inglong aso akhai atum aphan kemesen angthek thangnat ta avedetlo. Lasi clause 2.3 abang papraipon petik ke APHLC asong atum pen kachesong ingtonponpe pusi Ramsing Tokbi pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Kachesongponbom apor ahut KSA asong japo atum lamthe kejaipon ateng ke khei jongsi sung nangnedetji pulote clause 2.3 paprai serak nangpo. Lapen jongsi inghoi kep KAAC along akhai tin aphan anghoi kipiponlote a-ove ove vangbomji apot phurkimo along ke non monsam alamdon kachetok song throk risim ke-ot asong atum aphansi nongno nangchethanponbekpo. Lasi non apor kedo aphrang clause 2.3 abang papraipondetlo. Kali pulote kevangjilang arni erset prungset pen setame kachesong asai keklemponbomji puta ningjepon rinti. Labangso kachesongpon ahut sarpi sarpo aklim angphar lapen riso ejang atum anta chetodunsi kachesong asai ingsamjin pen pachunponlo. Pen nelitum chekroidun thekthe pusi pini labangso nelitum ladak sit in demonstration pen setame nelitum pachini kangtung abangke lahenlo. Labangso risim kangtang ke-ot atum non labangso apot hiri che-en vek nangji. Che-en tik abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke along along pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong ahir ingtangrak pen setame chesongponlang. Lapen democratically way pen setame nelitum ahir ingtangrak pen chesongponlang. Lasi labangso clause labangso 2.3, 10 seat mane open for all. Labangso abangke che-en vek nangji, lapen labangso abangke peprai vek nangji. Peprai petik abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ahir ingtangrak pen chesongponji. Lapen labangso nangtum through media pen nangtum nangpachini kangtung abangke lahenlo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pusitame nanglitum aphan risim kangtang ke-ot song throk atum aphan pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pusitame nelitum nangchesongpidunlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.